Bull. Halo, assalamualaikum bosku. Berjumpa lagi di YouTube Regar TV. Hari ini kita kembali update dari tanjakan Batu Gemba ya. Close habis, close. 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 Close
Ini bosku, cuaca sudah mulai hujan ya. Ini di siang hari, di sekitaran jam 1. Oke, ini di bawah sana ada truk yang akan dibantu tarik ya bosku. Pernya. Oh. Sampai patah per. Ole. Le. Patah per bosku. Aduh. Oh, dari bawah juga udah patah ya? Iya. Pantes oleng. Tapi tambah parah kan? Enggak, udah patah itu ya. Oh. Wih, buatan berapa ton ini, Bang? Abang supir, ya? Aku cekan selamat. Kali minyak biasa. Aku bikin buat asal. Ini truk tanker HDX 4x4 ya bosku.
Yuk, maju. Sampai ngebul. Hai. Ngebul. Halo kakak cantik. Halo. Halo kakak cantik. Bau kopling. Truksan ini bosku. Thank you.
Thank you.
ini beleringan mungkin lah ada. Ah iya, karena yang hidup ini.